Asei tan thu lang ka mo. UMFBI ti ti mo ngai. Nang sei ta ha pala. Chulai thim ho hin, date 17 nia, mi choi a pai ho kem nia chu na, en hon na ding. Yes. Hon na ding ho a, chu hoi kan ho hi ve. Yes. Bosa, bosa. Abona ho ni. Uha jong ha pa ne. Ha. Sika ka chanu ni la kan pulu na tai ka lok pe pe oi. Hello, hello. Hi, Egang. Tuni na kitong hi. Egang phone pho ve. Achi. Mangcha. Say hi. Hi. Hi, hi. Ngai lu kim kim lo ho. Ka ha bol lai tau he, ka ha bol lai tau he. Kem ma ding a. Kem ma ding a. Ding thing ho he. Christmas sai man diu jong. Yes. Khavei hung ta ding a pa. Alang a pho ka kap. Kin ka kap mi le. Kin e. Khai, camera kan kap he. Acha. Hoipi. Acha. Ngailut ti bukim lou ho camp a dinga. Thing kilho ahi chi. Jan nu hi jong le na, ngailutna jal a chu. Alal ngan chu kihi ta, ei vang a, ei lal lam kihe lou va. Kitong e. Van gam go hi chi. Tui vat khat le, thing hel khat jong van gam go swe ti banga chu na. Tunai bol u hi. Mi dinga ima hi jong le. Eiho dinga hi. Van gam go de he. Pa mo mo nge. Golhang lele. Golhang lele. Golhang lulun. Tari nge lun. Heo nang min chu pitai. Hingboi. Hingboi, nu Hingboi. Hoipi. Nu Hoipi. Nu Hoipi. Nunga Hoipi. Hei, golhang gin neo. Hei, gin lang veo. Acha, golhang khai gin. Hung kit ta ding e. Nu Lhing nu. Nu Lhing. Acha, pa mang cha loi nu he. Ka asi jol ding. Ka asi jol ding he. Hiche nu Phaphal. Pa Thanglal loi nu. Acha. Ei, mino ka het so lou. Acha. Pa Thanga. As. Nunga ha ha jong kipha pat cheng a kipei bu ve. Pa Lalcha, asa sa. La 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 lei te vang a la lam jong het lou he. Pathen na toh hi chi bou chu me. Thing hi. Golhang go go. Go go lang hin veo. Go lang hin veo go RK. Acha. Golhang go go Rampa. Hilanga jong hi ka sit u. Chilanga jong hi ka sit u he. Pa S L Lun le Pa Minthang. Asa. Loi pau chu min pi tai. Nang min chu Lelen na. Pa Lelen. Nu Thethem suk nu loi pa he. Kon tho thei mo mo he. Lam ni nga hung ya tai thing kisi. Alam di hon thing kisi he chi. GMFDI muna hi. Pathen thu a kimangchai jeh ahi. Si gel lou lang lang a kichuai bou ve. Tuni hi. Alam ding sisi tai ka lam pan ve ti. Je mi alam ding a hung. Pa Thanga le Pa Lalcha jong thing a lam anei te. Nu Lhingboi, Reverend Langsei loinu he. Seiboi loinu. As, pon tho thei mo mo ve ka den. Na pon tho thei behseh ve, na hung vel kap ving e, na pon tho thei mo mo ve. Vangam Gou kikhol ho. As, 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 as. Gollhang teni hi, chi. GMFDI a gollhang. Chu lou pa teni ho ni. Gollhang Thangboi jong kin nalai. As, Mister Roland Kuki. Roland Kuki, Pa Gogo. Gollhang Haopu. Langai. Pa James. As, Pa James jong pon tho mo mo. Public, Shaktiman lot khat hi chona tunia i sit u hi. Acha, acha. GMFDI te mounun chadon ding ahung hol tai. Koi koi chadon thei em, koi koi chadon thei lou ham hung hol e ti. Chadon thei lou Red Bull khat na choi. Happy bou se. Langai jong khat kisi. Nom e, nom e. Ka mit amal ta ve. Asa. Pon tho thei ve. Sung langa la song khu ka kap ta ding e na. Sung langa jinga. Kibukim lou ho. Kimanchahna dinga. La jil ho veu te. Es jam ta lamkai hoi ve chon. Tu chung kema pan la di ho sese ve. Camera kap pa awai lin he. Ha? Ama chama kilei bou ve the lam. Nu la lam. Nu la lam. Nupi lunglen. GMFDI ten kihinpi chu mai he. Tu chu ngai chu a. Ngailut ti bukim lou ho neh dinga bong khat an tu doh kit jing a, ma le Pa Thangboi vang hi. Vangam Gou tampi kikhol lhon di ta na. Chung langa lhun ka langa la lhon di te mani vang hi. Amaho hi la. Marcy nu le pa na. Mongbung jang Marcy nu le pa na. Okay, Evangelist pu anaopa jinu nu le pa na. Evangelist pa. Okay, okay. Paubul nu lam pa na. Acha, acha, sepai. Seikhel a hile achang leng the. Hilanga hi Neopi le loi hon dukan a buipi u he. Acha, acha, deidei kilah ta na boi. Mo sin deidei kilah te, Neopi in buipi kei e. Ui! As Neopi. Neopi dukan a bui tai. Ningpin chi he sun a jan a buipi ahi te. Phal mo mo nungah phal tah GMFDI te nungah phal pen ahi. Acha, chilanga hi. Sa. Evangelist nu founder teni. Asa. Nomina. Acha, na neo hai pinu bol ha. Mistri ho, GMFDI mistri, head mistri pu Mordecai Thangneo. Um tri tong ho che la ka sam va chung e. Neo huai to. Ana to khompi ho. Nan tu sei dan pi. Sa. Pon tho thei mo mo ya mo. Jan hita tu chana to na lai na. Pathen na to a to oi bu ve. Robert jong jao na. Sa, Mordecai Thangneo. Head mistri pu. Sambu ching a mat thei ta bo ho, sao mo mo ta. Sambu ching ching a mat thei ta bo hi me. Na kilom e. Mistri pu na kilom mo mo nge. Sa. Nal mo mo nge, chevang je kicha nei jing. Acha. Ngailut ti bukim lou kema dinga lasa ho. GMFDI member ho lasa ahi. Sano ta bu ngo. O kate. Bempu. Hi. Bempu, hi. Lena. Hi. Acha, Lena hi a. Ningcha, hi. Ningcha, hi. Pitai Kakai na. Kakai, hi. Kakai hi tu chunga hi tibou kimlou ho kema. Musician pa hi. Musician pa. Golhang Bebem bass na. Guitarist hi Golhang Lena hi de hi. Acha, acha, nunga ho le Golhang hon. Pathen vahchoi la sa GMFDI lapi. Nunga Mary. Hi. Hi. Nunga Lalam, hi Tio Lam. Hi. Nunga Lalam, hi Tikinu. Acha, acha. Nunga Tikim, hi. Hi. Acha, acha. Thanop nop mong me, tu chu ngailut tu kimlou kem vang. Chu mong mong de he, nom de he. Golhang Goulen. Mordecai te Goulen, GMFDI member. Nunga mong mong ai te. Gou na nunga mong mong te na cham. Khomu lou nga nei ve, music tham ho hi. Kakai jong hi khomu lou ahi. Ningcha jong khomu lou. Langa guitar pepa Lena jong khomu lou. Bebem jong khomu lou. Ei, lungset amau mai ve. Amaho hin Pathen loupina aphondoh uva. Amaho jal a hi tu chunga Pathen in inam pumpi u lhagao va eivil thei nau hi. Pathen in kapachat e ti chu amaho hi ve, loupi behseh e. Anom e, GMFDI muna jong male thil dang kigel lou kipana jing. Lungmonna Pathen loupina kimu hi. Hallelujah. Praise the Lord. Founder nu jong. Ngailut ti bukim lou ho kem dinga kisa la la lal mo mo ite ba ngai lal lal lou kisai nalai e. La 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 lei tai. Cha don hi chi hi en ne kit hi inte. Lily. Tuni lha lamkol a hung jouse thing kilho hi o. Tuni lha i lamkol u hi. I lamkol u hi thing lho hi. Thing lho lou la, kichai di tai la. Shaktiman dim khat hi a, kela ni hi a na. Kichai goi te nu le pa te ho. A pat tho thei dan dan hi pachat um ve. Ahung lou ho jong ana ve uvin lang. Nge nge, ave jong um ngai. Atong jong um ngai. Han nom nasa na. Nom e na. Amos, Amos. Hi, Tio boy, hi, Tio, hi. Amos, hi ta. Amos, hi ta. Amos, hi, Tio le, hi. Hilanga. Hilanga jong hi, tuni lha. Alama hung hon pon manga khiu he. Hilanga khu alama hung hon thing a sin u, chulanga alama hung hon pon manga khiu. Akisolna toh kitoh a chon lou ngan ka hiu. Ei ba kilou GMFDI muna chuna. Eima kigel nai lou, Pathen eipui dan dan a kiche ja hi. Igel lou lam lam a kichu bou chu. Asa. Ajiam hi ve, pon tho thei mo mo, pon manga khiu. Ipi a dinga na khiu hai nu te ho pon mang hi. Lamna ding na. Eiho cultural dance tabanga Christmas a lam pa hi podoh ngai chu na. I lam u hi min i chu gam u ta chu ya hi. GMFDI a kona hi kipana i lam u hi hin podoh ding, chuteng le vannoi in. Eiho nam lam ahi ti ahin het theina dinga hi. Pan nasatah a nute hon ala u ahi. Hon tho thei mong mong ve, nute ho dam sel sel ve. Pathen kouna o kijahna mun nampi a dia taona mei kikhomna. Tunin adem ding, asumin se ding pouvin kigo jongle, koiman asuhlhuh jou lou. Pathen in inam pumpi uva dinga Lhagao mei tina ding muna alhenna mun, GMFDI, Pathen in eilhenpeh nau Kuki chate a dinga mun theng, Pathen in eipeh nau mun ahi. Jesun neo kiti ho, Demlal kiti hon. Dem dem u jongle phachom lou ding ahi. Ahinkho thusim ho kisei le amaho jachat diu a kiseipeh lou hin. Amahon vang mi dem thei chana dem u ahitan. Amaho thu vang kisei ging lou ahi. Demlal hinkho thusim kisei jongle mihon amusit diu kinom lou. Hiho hin mi dignity hi regard kibolpeh ahi. GMFDI te hin koima kidem lou ahi. GMFDI te mounu ahi chi. Pot tho da aphal dan dan hi. Natonga ho neh ding agel khoh dan, ama neh ding sanga agel khoh. Pon tho mong mong e. Pon tho mong mong e. Khatvei, khatvei camera hung kap kit nge no. O, kanu, kanu. Nu lai ba lou khat te. Jing ta hi o. Ai jong le, as. As gollhang jek jong anunga amo mong e. Gollhang jek jong as natong ho neh ding boi, buipia. Kisa la le. Anu mi na kikap so le yo le kei natong lu hisah vin te bul langa kei to ngan he o. Hichu langa thing kisi jong khu kei bol. Langa sitna ding kin ka gon chiva thing kigol dong kei bol he. Ajo le kei amo ni hisah vin te. Ala la ka la le te. Tu hi kei phat ne, tu hi kei phat. Lhagao va Israel. Mihon YouTube a khu. Lhagao va Israel hi ipi kisei nam te. Nahe nom le GMFDI hung vin kati he. Ahe nom ho GMFDI hung de. Ipi jeh a Lhagao va Israel kisa ham na. Chu chu. Ahe nom ho. Lhagao va Israel chu ipi ham ti he nom ho GMFDI muna nahung diu ahi. Akichai tai, khut beng u te, khut beng u te, pon tho mo mo ve. As, salpa na lala. Lal mo mo nge na. Ai va Pathen natoh a hi kilel kit lou chu na. Kiniam de tha nom mo mo na. Tua hi lam dinga. Khut kisunem, exercise kichai ta, warm up kichai ta. Tua hi refreshment ineh ding u. Akichai chai le. Ai ta, natong lou nu. Natong lou nu ni ta chao kila masat pi na mo. Natong lou nu neo pin. Chao kila masat ni. Chao kila vo, nute pate naote ho. Thank you. Mangcha. Hoi. Cha don nang boi lhum ka ha ne ba ta. As, pa Minthang ong kiha pei mo mo nge. Din hup ta boi le chipi koiman pha lou di tai le na. O kare. Phai phai e kipah me. Nen de jing ina. Nungah Jemi. Nungah Jemi jong phal e. Nungah Jemi la hin ve o. Phal mo mo nge. Gollhang hoi tah in kimu di he ma hin. Pa Evangelist Esther Lun. Nomena, ta hi warm up kichai ta, natoh kipat ni. As van, Vandam. Van a dap ja pa thang hai Vandam e. Acha. Thing hi tai ka si do he. Ko jing tai. Chan chu hi sa tau te, guys. Bye bye, bye bye. Bye bye. Good night. Bye bye, bye bye. Good night, viewers. See you next episode. Ngailut kibukim ho, lou ho, la jil ho chi ta ve. Noi langa gih ding. Gollhang lun jong apon tho mong mong e. Nungah hon, hiche gollhang amu lou hi chong kei ka lunghan chu. Hitabang gollhang pha kimu lou hi. Nungah hilang achop le met ka thu ding. Gollhang lele jong hi ve tau. Tulai nungah ho hi amit u cho ham kei na. Amit chong en kisuto ta hi. Gollhang lele le, gollhang lulun hi. Tulai a dinga mi mantam, mi hah ahi hon tabou ve. Sum hi an lang la sum lui. Tilai chu, numei hon na. Man kipe ta, pasal ho man ape. Henge. Amani toh kicheng ding din, aman akhum u ngai chu. Lakh 10 10. Lakh 10 10. Lele toh kicheng din jong, aman akhum ngai, na. Helun toh kicheng din jong, aman akhum ngai he, i chu. Lakh 10 10 amani. Amani hi mi mantam ahi hon jeh a, numei hon aman akhum ding kiti e. Hilou na salpa. Henge. Achi hon hi. Henge. Olive thing na tabang ni ta. He, ji um lou ri ta chu. Acha, acha, acha. Hale, hale. Kipa me chan chu sa tau te.